اولا تنقول ديما الناس لي سبورتيف اللي ما مولفينش ماشي نهار ولد رمضان يخرجوا يجريو تحت الشمس، خاص واحد الوقت باش تتاقلم، يفوا ان طون دادابتاسيون. ثانيا لو سبور قبل المغرب تكون ان سبور جونتي، تكون لا مارش، تكون لو فيلو، un léger footing, c'est-à-dire la natation, c'est pas des sports où ils font une grande force physique, ils font une grande dépense, où le واحد ديما il est à l'écoute de son corps. Très important. علاش à l'écoute de son corps? Au moindre vertige, à moindre douleur, au niveau de la respiration, moindre difficulté respiratoire, je dois m'arrêter. Regardez. Quand je fais des sports plus hard, زعما اللي خصهم واحد الديبونس، من الأحسن نديرهم après la rupture de jeûne. Après la rupture de jeûne, toujours الفطور خصو يكون خفيف، حيت إلا مشيت دير سبور كرشي عامرة والهضم، وما تنهضرش على الطريقة ديال الطياب. بحال دابا كلشي تيدير لف في الفطور، فلف بوشي خصو ساعة باش يتهضم، مسلوق خصو ساعتين، فخي مقلي خصو 6 سوايع. دونك ما يمكنش ناخذ شي حاجه فيها 6 سوايع د الهضم وانا نمشي نتريني، راه المعده ديالي معذبه والمصران معذب وما غنتريني والو، غنتعذب وغيكون عندي دي troubles digestifs. Et quand il y a des sportifs de haut niveau, je le dis toujours, il faut pas hésiter à faire une complémentation, نعوض داكشي اللي ناقص. Donc il faut préparer le sport, préparer le ramadan et prendre des compléments en vitamines pour éviter de faire des déficits et des carences.